Ukuthi gqolo kwezenzo zokuphathwa gadalala kwamanina kudibanise wonke ubani, abancinci nabadala, abasetyhini namadoda, bephakamisa ilizwi labo besithi kwanele. Siyikhampani engu-Africa's Best encediswa ngurhulumente apha ephondweni. Sithutha abantu abayi-300,000 ngosuku. Esithi ke ngoku le platform sikuyo yokuthutha abantu mayisetyenziswe ekucaciseleni abantu nge-gender based violence. Sikwisebe lezemfundo sizifumana singabantu abafumana bezi-victims kakhulu kubantwana bethu nakunye nootitshala nabo bonke abantu aba-involved kwisebe. Uba ungumntu ongutata oyindoda obetha abantu abangoomama ukusukela ngalo mhlanje laa mini wabetha ngayo sikusikile apha kuthi awuyonxalenye yethu singamadoda afuna uhlala nabo kubetha abantu abangoomama. Amanina athathe inxaxheba kulo mngcelele akholelwa ukuba eliphulo liza kuza notshintsho. Just seen themselves that what they are doing is not right to abuse the women of South Africa. Owena mqulu thina maKristu sibulandelayo uthi uzungabulali. Abathathe inxaxheba kulo mngcelele banethemba lokuba isimemelelo sabo sokupheliswa nyaka lomkhuba siza kubangela ukuba abasemagunyeni baphucule umiliselo mthetho. Kwindaba ze-SABC ndingumfundisi Mhlekude eMthatha.